ke wei luel man Arab ɛn dhukiɛn, cï Bagar luel ɛn dhukiɛn bäu. Na jëny de rɛl wäär guet amuk liu wa bɛ̈ny de wol. Na jëny de rɛl kir kɔ̈u amuk liu wa bɛ̈ny de wol. Amuk liu wa bɛ̈ny de wol. Tiger kan acï baŋ, ku lion kan acï baŋ. Cï bï kat kuany kï dït. Mathiaŋ Nyɔɔr acie dɔk ka dït baai ka wɛ̈ɛ̈r gen ben tiu. Amian nɔn acie dɔk. Mathiaŋ Nyɔɔr acie dɔk ka dït baai ka dït gen Juba. Amian nɔn acie dɔk. Ku Tiger acie dɔk ka dït baai ka rɛ̈ɛ̈r South Sudan. 14 mɛl war cuk gït, 14 mɛl war cuk man, nin cï wo kɛ̈k ke wei luel man Arab ɛn dhukiɛn, cï Bagar luel ɛn dhukiɛn. Lip. Na jëny de rɛl wäär guet amuk liu wa bɛ̈ny de wol. Na jëny de rɛl kir kɔ̈u amuk liu wa bɛ̈ny de wol. Amuk liu wa bɛ̈ny de wol. Tiger kan. Ë weekend wok acï nïn, acï ja thok akarak. Topic acak tïŋ nhial ëtɛ̈ɛ̈n. Ënë kë wïc ku buk ja dhiim yic, raan cɔl Wën Adöt Macuc ë wiëc tëkën. Anɔŋ mama ca tïŋ already. Ku John are the rest of the comedian. Telephone kën ku cï ya ben wil ëköl, ka this show abï ya on a hook. Ka wïc ku buk deet yic adïl eeŋö loi rɔt ë Facebook yic. Because rin Facebook ku ee kënë dɔm, ë? Ka wïc ba dɔm ɛn, ɛn Deŋ Nyadeŋ, wo comedian, awïc ku buk dɔm bï tek tek. Kɛ tïŋ. Awïc bï thok akac arin ago Muɔnyjäŋ ago lääu. Kɛ tïŋ. Arin macakilat acï juëc. Wok aa wo bä pan America, wok aa wo bä aɣeer Western world, ku buk nïïm bɛ lääu. Wok aa kɔc kuoth, wok aa kɔc wën mit piɔ̈th, aa wok kɔc yïndë, ku acie mapruk bï ya wok, wo bɛn bɛ rëër ka wo tabanin. So, yes, macakilatku, ku cïk dhal baai paanu, ka jɔ luel ke social media bï ke bä a luel solve thïn, ka yɛn ɛn Deŋ Nyadeŋ ku John aa wo comedian, you know, pïïrdu atɛ̈ wo cin. Hallelujah. Luɔi ke ke invite, let's do it. I know it's 1 o'clock in the morning. Kɔc aluɔi aca gɔ̈ɔ̈r a little bit. That why show kën aba luɔi put up around 12 o'clock. Acï Wën Adöt Macuc cï gɔl lueel wën ku lueel, I'm going live with Deŋ Nyadeŋ around 11:30, ku yen ë dhaman an bɛ̈n bei. So I don't even know. Amën akuɔc cï nin cï tik bɔŋ piny wala cï ŋö looi, lɛ̈k ke yen la jɔt rɔt piny. Kɛ tïŋ. Packë ade raan ŋic yen ka cal ke tawali. Cie yen ë jam kan, Jojo, yïn ë ca mɔ̈ɔ̈th, yïn cï määr apɛi. Tiger kan acï baŋ, ku lion kan acï baŋ. Cï bï kat kuany kï dït. Mathiaŋ Nyɔɔr acie dɔk ka dït. He's back. Ka wɛ̈ɛ̈r gen ben tïŋ. This show is good. We Muɔnyjäŋ, awïc ba lɛ̈k week that, you know what, I'm not worried about whoever, you know, ba lat no more, you know, raan bï ŋö looi, I don't care because I'm a comedian, you know, ku yɛn ɛn ë man akɔn, I can take everything, you know. Wun akɔn ën ka kën ayï King of Sumal, acï rɔt cak la ke King of Sumal, you know, ba ŋö cak looi ka ŋöt adal, kɛ tïŋ ku yɛn ɛn ë man akɔn. So ka yen, raan wïc bï lueel ka la Deŋ Nyadeŋ or whatever, këduɔ̈n wïc ba looi, you ready to go. Kɛ tïŋ. Piɛŋkë tök tɛ̈n kïn, and then from there ka buk ja dɔm thok bï cït mën wään aköl. Yes. I know diɔ̈ɔ̈r atɔ̈ bï lu Deŋ Nyadeŋ, eeŋö cïn nɔm aa looi kia. I surely in the house. Aruai yïn ca muɔ̈th mama. Nyan ye Yär, yïn ca muɔ̈th Yär Gäräŋ. Aca panan ë nhiaar, aa nyïïr kek diɛɛr kek yen kek aa nhiaar kek. Aha. Arin yith a wïc bï kek aa moony ëthïn, ala ke thök ë ruɔ̈ɔ̈n, ë? Ë thök ë ruɔ̈ɔ̈n, ku abɛn a lui ka lui, you know, ka yïn ka tɛk dɛ̈t, ale bï Nhialic, ale bï luath, you know, ku bï, you know, ku be ruɔ̈ɔ̈n thöl thok. So a yith ke wïc bï kek aa lɛ̈k röt. Ke yen ë jam ka. So, ka panan kënë cï nhiaar aa nyïïr ye luɔi ciek ka diëth thïn ëtɛ̈ɛ̈n, kek aa cï nɔm acï wään aköl, you know, acï la köl looi. There you go, Wën ë Döör Macuc, my boy. Give me a minute and then I call you. Ba video looi piny ëtɛ̈ɛ̈n, and then ba buk ja jam. Lɔ we piŋ. Hello, comedian. Cie yen jam ka kën ma war. Yïn ya muɔ̈th. Ë thoŋ pa thuɔɔu dak na. Ënë ka kën, yïn ca luɔi mïth raan ya. Këda arëët, man, long time. I know, ku yïn ë nhiaar, wa cie wɛ̈t ë wo gei. Yen ë ka. Yïn ka kën, aŋic, ye rin wo ka kɔc wën cï dhiëth diäär ata baai, man, anim. Ka tïŋ. So, but, you know, de raanduɔ̈n wën ë nhiaar piny nɔm. Yen ë ka, ma, man, do de tɔ̈ de ne yɛn. Cie yen, apïŋ. Cie yen ë jam kan. Yen ë ka. Topic aca tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. Okay, le no ko ya. Yen raan ke wa jar an de jar Facebook yic. Yen ka kën. Kë bï rɔt looi thïn tɛ̈n, ku ba ja kan looi. Rin aja ku ka nhiany wok yïn. Ku buk ja than ë kɔc cin, ku rul kiëkin. Yen ka. I don't care, raan wën ba lat bï kɛɛc ya kɔ̈u bï cïn man akaja. I take it tonight. So, yïn ca bï bɛ̈ɛ̈r thok. Ku jɔn a kaman, na ca ke bï luɔi riit, and I don't care. Anɔŋ dhaman yen raan, yen nɔm ŋany akɔ̈u. Yen ka ke. So na kɛɛc raan ë kɔ̈u ke riɛc piny kac ë kɔ̈u. That's why I love you, man. So ka kë loi rɔt thïn kïn. Kɔc ba ke cɔɔl a comedian ke kɔc wën ŋiɛc ke ke funny because show kën wïc ku buk luɔi put, you know. Ku jɔn a barnamij kën wïc ku buk thol. A wo be thol acïn kɔc kɔ̈k. Aiwa, kun Madiŋ kan too. Ka yen abï ba looi këlë, ba yï cɔɔl ka yï moc after you later, ku ca raan ke moc ke 5 minutes because an acï rëër time ban anyin bɛ döt wok yïn acïn relationship dan tɛ wok thïn. So a ye moc ke 5 minutes, but a ye tik kɛ tïŋ. Tak dɛ̈t yïn bɛ̈n yï cï make up du looi, yïn cï whatever, so I give you a 10 minute kɛ tïŋ. So yen ke wïc bï rɔt looi kakën. Aiwa. A yen cien tëde kën wala e tïŋ kadë? Aya tïŋ aya, ë piɛth arëët. You know, can cie kë nɔŋ ë sweet talk. Cie raan muk cïn wakɔ̈u. Ka yen kën a luel tɛn kïn yïn wën dot ku ba la thïn ku ba baŋdu ba ja teet. Because an ya yök, arin adek talent dan wën cï Nhialic yiëk wo ka wo comedian. Comedian kek a wo a cït abun. Ku wo a cït apanɛn. Ku wo a cït wuthɛɛth. Ku wo a cït yï president da tɔ̈ ke le bu cök. Kɛ tïŋ. Kënë akë cït kënë lueel këya. E jäth e ke loi rɔt in a social media ka wo Muɔnyjäŋ always is something that le bu luɔi fix easy ka wo comedian. Because ya lueel ke la ya nan Deŋ Nyadeŋ. If të cïn ja dhal të du, ba kɛɛk wok yïn mëthiin nyɔɔt kën yïn wën ë dot, ba kɛɛk wok yïn. Ku yuöp yïn ë talapun, ku lat yïn ë talapun yic, ku cï ya lui respond back. Ku wɛn yï message, ku lat yïn, ku lui yï text messenger, ku cï lui respond, which is a two thing, but whether, you know, yïn, you not like that, wala you got nothing to do keke ka cït kak. You don't have a right ba bɛn bɛn on social media, ku ba ka cït ka ba ka bɛn bɛn teet, because we don't want to hear that. Huh? Because social media, e këdɛn wën, you know, just kën kɔc wën mit piɔ̈ɔ̈th, e ke wën information rin ade ke piath wën loi, but ka kuɔn wën loi ke, you know, cïmën ke kɔc kɔ̈k, ale bï a këdäŋ, a cieŋ të tök, they can meet and they cannot solve their problem, and after that somebody can go live, ku le jam negative about somebody or negative about the other community, you know? Aiwa. Röör kuan wën ke gät. Ke gät on social media. A kɔc wën cï piöc, a muk master degree, bachelor degree. Yeah, and ya lueel këlë. Ke ka ge, ke. Because you know what, cïmën en yɛn kï I will never dek ɛn ke wën ca man të du ka yïn yï yuöp telephone ku buk jam ë telephone. Ɛn cï la on live ku ba yï ja laat, you know, ke ŋö en ca ja yök. Or ba ja gät, you know, alumar akaja. Ku cɔk la jam abï piöc, ka ŋöt ya kaja. So kuat raan wën en muk bachelor degree, master degree, ku yïn gɛrɛ ka wën niɔp, ba luel yïn kɔc liääp, you supposed to be educated person. Ku ba kɔc te ba kek a cök nïïm. Yïn e liel gɔ̈ɔ̈r. A wïc ku bu, you know, raan cɔl Garaŋ Mabiöör. Acï thou, bu bɛ la wuut piny ë tiɔpic. En e raan ye wään, because en e raan en ŋic ku kë cït kën. Bï la bï lueel ka jam kek Bar Kadhal. Ka lueel ku cie wek Bar Kadhal mën la dït ka tiɔŋ Junub kën la dït ka cï lööny piny. Dït cï lööny ë dhuɔ̈m. Kɛtï, ke ye muɔny Bar Kadhal en cïn ka wën en dɔɔr bï yath ye yeth ku lueel ke en e dhaŋde ka kën ka cï wïc ka lac. You know what? Because kë looi, because a wïc bï ka luöi nïïm brainwash. En e thiɛɛth ka kën. Ku a wïc bï side of Bar Kadhal bï nyaai. But a lok ku jai kë cït kën buk kuec en kën ye teet, ku lok ku la kɔ̈k kɔ̈k yiic, ka ya yök ka kë cït kën cï le bï wo kuɔny. Bï lueel Bar Kadhal rac, Bor arac, Agar arac, Ŋɔɔk arac, you know, and all these things bï wo yic ja tɛ̈k. Ke ŋa lëbë ya bɛ̈ny? Because anybody bï bɛ̈n ke bɛ̈ny, you can be the same thing. So kakë yïn wën ë dot, kek aa ka wïc buk ke jam yic, and we want all put joke on this. Buk ke joke, buk ke yath thïn. Okay. I know you good, 'cause there are some comedian here. No, yeah, I think 5 minutes do it, 5 minutes do it. Okay, you know, time, kalas, you go ahead. I thought wo bï lok wo jam because acie wo lui time up, you know. Ka yen, kalas, yï lɔ tueŋ. Okay, kë loi rɔt yïn Deŋ, aye lueel nhiɛɛr ke naŋ aya kɔc. Awën ë dode. Abun tu. No, abun. Aye lueel abun ku cï këdäŋ jäl nhiaany, cï kɔc jäl. Abun ku cï këdäŋ cï kɔc jäl nuaan, cï jäl nhiaany, ka jɛ jɔr ke lueel ba läŋ ke yɛn. But I think ke wɔ ke wɔ comedian abu jäl tɔr. Kën acïn raan kɔk ku nyin. Acïn raan kɔk ku nyin. Okay? 'Cause wok anɔŋ dhurup kaman. Because yïn Deŋ man, cïn e tïŋ man kɔc wën, na cï raan lar inbox yic, ke jar or lɔ gɛt, lɔ liel gɔr on your wall. And because acie raan wën yen, wën yen cï jɔl kënë yen kɔr be piŋ. Kɔr bï kɔk kɔk piŋ. You know? 'Cause na ya kuro lar or ba yuɔp ku la. Ka cïn attention kɔɔr. But kɔk kɔk akɔɔr attention. Okay? So, instead, tënë mën, wo ke yïn Deŋ Nyandeŋ, ka wiëc ba thiëëc. Bï raan ëmën ja woi. My internet is good. Awën dode. My internet is slow. I think I'm using a neighbor Wi-Fi. Yen e kë ca tïŋ thïn kakën, en ya lueel, eŋö cïn bï ŋak ŋak, you know, like this, eŋö cïn. No, I think it, okay, kalas, network, no, my internet, yeah, good. Aca piai pay one. I think I think I could do thing. That yïn dhiɛŋ kënë, no, acie këdiɛ dɛm nyin të kën ma piai lo köl wan ka cïk tak. No, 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 aliu. Yen lo use. No, acïn. Ya be mën la ke kënë kudu. No, këdiɛn e good, aca thiɔ̈k. Asuma. Aca thiɔ̈k, but I think a phone. Yeah. Wok aa good. Don't worry. So, telephone kën ku ben tɛɛm e köl ka guɛc man, you know, ku yɛn, if të teem en, kalas, please, you know, back me up, you know, put this on live because of which we will today, ke really good show. Të teem en, bas bï kan tɛɛm, you just go live. Okay. No, no, okay. Phone du cï fix kalas? Dït yï cï bɛ̈n tënë kë ye lui fix. De raan cä kan tïŋ nyin telephone ye. You the first guy, you know, yïn a cït nyan a bï moth ye ca jɔt baai mathin yɔt yïn a tïŋ, you know. No, because mën kë loi rɔt mën an, ë wïc ba këdäŋ, ba fundraising gɔl. Ku bï wiëc telephone. Because now one of 81 raan on, 81 raan adaai, ku na ye raan $5 cuat piny ka phone. Wën ë dode. Bu raan tök a charge $5 ka ɣɔc phone. Aca piŋ ala ke nyan amalendu, nyan amalendu, yen ace jal a live, you know, kua kuc ke looi. Ke tïŋ. Jɔl a live, ku cïn ke raan jɔ cɔɔl, bï jal we invited, you know, bï jal jam. Ke tïŋ, a jal raan la lueel, ku lueel yen ala thiök këdäŋ, you know, ka yen akuc how to get out. Go lueel a biɔ̈k telephone piny, you know. So that the only way I to get the phone, la ka biɔ̈k piny, la ka telephone raan la biɔ̈k tɛɛm tawali. Ka ye, so I, that is that the only way ka ye duk cït ke duk lel. I don't know. Aca lɛ̈k yïn telephone ke ku teem la ka yï la lai. And then wake me up because wɛ̈t kënë wïc bu thap thok. No. bï raan jäl thiëk off. Ee lueel ë kë bï rɔt looi yen yïn, thiëk ë baden të cï thök. Thiëk ë baden të cï thök. Ala pat ë cï raan bɛ la lär ë live de nyin. You know, ku ka kuc how to bï raan thiëk off. So, thiëk, thiëk, man, yïn Deŋ Nyande, min cïn a ja cɔɔl ke jɔ lueel gala, a yïn wën dot na wac thok jam a jël thiëk alë, but ɛn awiëc ba yï kɔn lat awën, ku buk jɔ thiëk. So, buk a jɔl ada, lɔr luel kënë kudu, ku ba këdiën thin nyɔɔt kën ba mat thïn, ku buk röt jal wek kɛt, and then ku jɔku ka ja cɔɔl. Okay. Kë loi rɔt yïn Deŋ Nyande, kɔc wën, cï man kɔc wën yï ke la attack man bï ke laar man ke kɔc wën kɔc laar. You know, acie lɛ, ɛn ake cï raan acï lat yïn Deŋ Nyande, or raan acï a lat, because na la raan la, na lat yïn baden ka bil ka ba lor, because ba thok kuek kï guɔ̈p bes. Cɔŋ, cak aa raan wën kuc yïn ka lueel believe man ade ke yen wok a nyiɛc ku yïn. Ee yic ëkën. You know, you know. But kɔc wën, aku cï ɛn mɛn, an cï lë ba lat, raan wën ba lat aca lat. Wën ë dore. But raan wën yen, raan wën watɛn ke ye nyɔk. Yeah, lɔ tueŋ Deŋ. Okay, de ke loi rat. Ke loi rat kënë, so raan wën ye tïŋ ke nɔŋ. You the best guy. Deŋ, Deŋ. And so, ɣɔn Kakuma. Ke loi rat thïn tɛ̈n kïn. Anɔŋ kɔc ɣɛɛc ade gek. Töŋ, kudhura. I think in tɔ̈ Kakuma, ku anɔŋ kɔc puɔ̈r ade gek. Ɛn aa ɣɛɛc de gik, but yïn ayï ɣɛɛc töŋ woi wään, yïn ayï ɣɛɛc wei töŋ, but ɛn aa ɣɛɛc wei de gik. Nyan ë ɣɛɛc wei töŋ, ke na cï teer gɔl baden, ke ɛn jël wä töŋ. Because ɛn ka bï ku thaar ayök baden. Të le tɔ̈ rɔm ke töŋ a kuem. Ku jɔl a raan de gek baden tɛ̈dë bï de gek du wal wei or bï juɔk ke liɛɛt. Asma, wet dode. Da jal. Dode. Cal ya yeth, ë lɔr thin tɛ̈n kën, you know. Nhial ku ba charge aba bɛ, ba yat raan. Akuc ya dhil ade ke cïn gak gak tën, and I don't want this to happen. Yïn Mabior Abit. You know Mabior Abit, Mabior Abit. Ya Mabior Abit, ya wet töŋ. No, aya bal dit de lɔr, a bal dit de lɔr, ya, aba wïc tëkën cal ya lan ya. A bal dit de leŋ aca lɛ̈k en wën ka bï bɛ̈i. Akɔr bä bɛ̈i, bɛ, ke wa të len wo yur en ke. Hold on, hold on. Aya bal dit de lɔr lu, you know, tin. Aywa, that's in Athok Jök. I think Athok Jök abï lui nɔŋ concert. Day 25. Right? Day 25 in Melbourne, I think. Because it's written there on our page. Ajaŋ Deŋ cöŋ kɔ̈u, baai Bor ke pandït pɛ̈i, pandït ya luŋ Majöŋ Mac, baai Bor ke pandït pɛ̈i, pandït yï mony akɔl, baai Bor ke pandït pɛ̈i, Madina Bor ke baai. Yïn athɛɛr wala shunu? Wën Adöt? De, yïn thɛɛr wala yeŋö looi? No, e charge an ca bɛn yäth, you know, la ba gan liel thïn. Wala e cɔl ŋö thoŋdun, ba gan liel thïn, ka kën rem bï cu thou. No, la ba cuɔk liel thïn. Kë loi rɔt thïn? Wala ba cuɔk liel, no, ai ben a cuɔk, no, ka ket bɛ rɔm kën, acie, akuec e thoŋ e mɔny Bor lɔŋ, acie lueel bï cuɔk liel thïn, lueel ba gan liel thïn. Aye cuɔk liel thïn, ma yïn cï lui sɛk wek yen, no, gan e kënɔ. Asma. Asma mut fi Khartoum ya dhol. Nɔŋ Arabi fi Dode. Yeah. No, ai Arabi wa yïn cia war acïn mɔny Bor cï kan guɛl Arabi better than me. No, okay, an bï number, you know, an de wa math, you know. Këdäŋ aja de pan thɛɛr. Bor töŋ guɛl Arabi ka kën kënë rɔt ye wum, wallahi, yï Umar Bashir cï le bï rɔt ye wum. It the only Bor guɛl ka kën. Okay, I think anyiɛ yen pan. Asma. Oh, pan thɛɛr thuc. Pal, piŋ, piŋ. Pal kër pan thɛɛr thuc, yeah, pan thɛɛr thuc. Barkadhal cɔl pan thɛɛr Madudi. Yok yïn en ka cï rɔt ye wum ka pan thɛɛr thuc. You know, like Aram dït en acï bɛ̈n. Yeah, Aram col yen. Aca lueel. E man e bɛ̈ny buc. A yen Aram col yen kene Mama Mira. Anɔŋ, piŋ anɔŋ raan cɔl pan thɛɛr Makok. E cï lueel ka jol geer thok, le jol bän ba bï geer thok, go ba ku jol lueel, a ɛn ye cɔl pan thɛɛr Madudit, go le, a ɛn a bet gedim bita Madudit. Go le, a ɛn a, go le, ɛn a raan cï kïc arëët, go le, ɛn a dhol button bitai tegil. Go le, an cï raan le ric, go le, an a dhol button bitai ma bari. Go le, dhaman ɣɔn ya tɛɛr wur, go le, dhaman am nuri bara. Dhaman an bi nut bara, ha? Dhaman an bi nut bara. Gɔlɛ ka Arabi ca ba piŋ kënë. Acï ya guɔk maŋany, a guɔk maŋany. Button bitai tegil. Ya sua, a wën Adöt. Wën Adöt. Yïn piɛŋ. Wën Adöt? Yïn piɛŋ, yïn piɛŋ. Hello? I think phone wë cï bɛ miŋ kalas. Hello? No, ake bɛ miŋ, aya lueel a? Aya lueel a yu? Ŋuɛ̈n yïn piɛŋ. E thoŋ dït ë Tuic Mayardit kën ca kaŋ piŋ, ala ka ya lueel a yu. Okay. Yïn piŋ ë? Ade thiaak thok ë Tuic yith. Ma wo aa kɔc tök aa ke jël tëda. E wun dït den en acï wä dït yup nɔm, kɛ tïŋ. Ku ë la lueel yen la tɔŋ la ka bï rɔm ke gɔgɔ kat tawali, you know, rin acuk ja lueel yen tɔŋ bï ja rɔm ala thëëi. Ya, ke kat, bï kat, bï këdïït cɔl la ke yen Jiëŋ ë ret kec, abï la tem anil, abï ke nïm bɛ yuɔp Bor, ku ja lueel aca nil dït kënë tem, ka cïn tɔŋ bï bɛ rɔm, wek acu bï bɛ kuany cök. So, wo aa kɔc tök. Piny ba So ai kuan, so ai kuan. Tak en tök benen yok. Wo aa kuar. Yes, wo aa kuany ca kuany. No, lɔŋ Tuic yith acie kuaŋ. Lɔŋ Tuic yith wa cie kuaŋ. Eh? Lɔŋ dɛn Tuic yith kën wa cie kuaŋ. Cie kuaŋ, you know. Kek acï bɛ tem, you know, ku lek ke wɛ lɔŋ Tuic ku ja lok kɔc gor nɔm, you know. Cie kuaŋ kaman. Ene mashakil ka kën ka kek acï bɛ kuaŋ. Goku a lueel, but wo aa kɔc tï. So aya lueel la ka ya lueel la you. Ba piŋ la ka ya lueel la you mean that wïc ba yic pal piny adik, you know? Ku nɔŋ ye kɔc go jam le na cɔl ë nyanure, ka lueel ai. Nyanura, ka lueel a. Lueel abuk aŋ, ka lueel aŋ. You know, ke ke Malual Giar Nyaŋ kaken. Oh. Lueel abuk aŋ, ka lueel aŋ. You know, aye lueel aŋ. You know. No, këdɛn. Wën ë döde. Na ë lɔŋ dɛn kënë ka ye lueel aŋɛk lueel ɣiëëde. Ɣiëëde. Tom tɔ. Asuma. Kënë ya wïc ba lueel tɛ̈n wën yïn, wën ë dot rin, because arin ku buk kɔc kɔ̈k buk ke ja bɛn cɔɔl. This is a good show, and I want you tomorrow, if you have a chance, you know, ku ba bɛn la on live. But then a, kë jiɛɛm wo thïn ë Jiëëŋ kamde yen ë jiɛɛm wo thïn. Yɛn, Yes. Aya lueel always. Wok aa Jiëëŋ kamde. Ka yï Muɔnyjäŋ, ku dek tëduɔ̈n ë yïn luui këdäŋ thïn, you are Jiëëŋ kamde. Kënë në loi rɔt tɛ̈n wën, ënë wïc ba lueel tɛ̈n yïn wën ë dot. Wo comedian, we need to get hard on this. Tënë raan bï la on social media, bï raan bï la on social media, ka lɛ̈ɛ̈t ŋɛk. Yeah, and all I have to do, and Deŋ Nyadeŋ, but just ba video du ba dot. Bï të jiɛɛm yïn thïn, të cïn nyuuc thïn, kënë në tet, and I turn it to the comedy, ku luɔi Muɔnyjäŋ luɔi feedback. Because kën, acïn in our life kakën. Ku wok acuk wïc, you know, ku buk röt bɛ a kɛɛk and all these things. We know ourselves here, kuat duɔ̈n wën en tɛ̈ yïn thïn bït, en tɛ̈ Australia, Canada, Europe, wen, wen, wen. Your neighbors, you know, acie Muɔnyjäŋ. Ë jur dɛ̈t pay and all these things. But aye lueel buk a piöc, buk degree, buk kek a muk, and you don't even know how to use it. Whether ba dhuk baai pan Muɔnyjäŋ të dek yïn master degree wala bachelor degree, just to go and create a job, ku ba kɔc kɔ̈k ba ke luɔi, ku lueel that kë ba ya looi, the good thing is just to, ku ba ya lat on social media, ku ba raan muɔny Bor wën cï mäth kek muɔny Bahr el Ghazal ba la ku kɛɛk, ku cïn ke muɔny Nuɛɛr wën cï mäth kek muɔny Bor wala muɔny Nuɛɛr la ku kɛɛk, ke buk röt a kɛɛk, this thing got to stop. Diäär, kë wïc ba lueel tɛ̈n kïn. Yen kïn, të le yïn kɛɛc ë tik guɔ̈p. Ka lueel la, you know, röör, mïthiin röör ë run. Cie thoŋdun kën? Röör ë run. Acï kɔc, acï wël kuc. Acï kɔc adha, you know? Kɛ tïŋ. Acie diäär ariɔp. Aye thoŋdan Tuic Mayardit ka yole le röör ë ruɔ̈n tɛ̈ nhial kën. Ke kek acï käŋ kuc. And then ku wek aa jɔ cath, ba käk niɔpkun, käkuɔn ke yak ke looi ke kuc ku keek. Ba ke jal a teet on media. Ayï raan ca miɔɔc, ayï raan ca tuɔ̈c këdäŋ, ayï raan cï yen në, how many times cï löm, käkë akuc ku keek wo röör. Yɛn, eŋö, what do you think? Ku acï wïc buk ke ŋic. Ke ɛn moc. What do you think that ke ɛ moc, you know, ke ba ja tak thïn ëtɛ̈ɛ̈n? Kɛ tïŋ. Ala baden ka luel ayen, adek raan dɛ̈t wën la live, ku luel ayen mïthiin nyɔɔt kënë aye cïn piɔ̈u ka ca ja gam. You know, ke ye kënë lok alëu jɔku looi. Cïn piɔ̈u ŋa? Because të gɛm yïn en mean that yïn aye cïn piɔ̈u already. Because cïn piɔ̈u dië, acï lëu ba bɛ biɔɔthi. Because acï bï lëu yic. Lëu ba luel mïthiin nyɔɔt kën Deŋ Nyadeŋ kën a looi ke comedian. Lëu ba bɛ looi. Because you not can do it. Because acïn kë cï Nhialic cäk yïn. Cïn piɔ̈u dië wën ɛn cïn ɛn piɔ̈u, acï lëu ba bɛ lëu yic. Just be you. Cï raan ë të cïn yuöp. Kua lɛ̈ɛ̈t yïn. Kua ca luɔi ignore or something like that. This is how you avoid somebody. Acï bɛ lok kuany cök no more. Kek aa ka wën jiɛɛm wok thïn. Aye yan a Deŋ Nyadeŋ ku ja piŋ ëlë, ke ɛn amï ja bɛ̈n, amï ja piŋ. Ku ja yï yuöp, këdäŋ ba yï ja yuöp telepun, acï jɔt, ka luɛl ka ca piŋ wɛ̈t yïn kɔc miɔɔc, yen bä yɛn ba bɛ miɔɔc. Because aca piŋ, lɔn yïn kɔc miɔɔc, yen abä yɛn ba bɛ miɔɔc. Kɛ tïŋ. So I don't have a respect for you no more. Because acï tɛk piny, yïn ë kɔc miɔɔc, acï tɛk piny, ke ye këduɔ̈n luɔi, is anybody getting it? What about me? You know, I gotta get some too. You know? Otherwise, they have to hold themselves because an Deŋ Nyadeŋ, yan bï ŋuɔc, yan an bï ciet, you know, caka math wïït nɛn wën don ma cuc, caka rat yï wum, ba yök tënë luɔi rat. Aba thok dir. Because I want to avoid this, all these things. Because an ë raan wën nhiar Muɔnyjäŋ, and I see how do I have to go solve all these things. The only I have to solve, ë ku ba ŋuac, cïmën bɛn a yɔɔc bas, you know, kɛti. And I cannot, you know, kɔc you know, in the actual, I cannot. Huh? Yeah. Mostly, you know, instead ba jal lɔ ku tom lɔ bak bas ku lɔ raan wën cï lɛ këdäŋ lɔ jar public ku yen kë wën lɔ lueel. Try ba ke kɔn solve awel. Either ba cɔɔl or, True. Or ba ke röt gär to solve that problem. Because na cï we jal dhal yen jal akër raan ëbɛ̈n. But to people wën yen raan ë ke la piŋ, ë tɔŋ raan de ke cï yïn cï ŋɛ yɔ̈ɔ̈k lɛ, ku ka cï ŋɛ lueel about this. Ku lɔ ku le la live. Na lɛ ba den dhadu ke le find out ke gɛ wën ë ɣön dït. Acïn ë nɔm. Acïn të pek en thïn, but acï lɔ ku tom la lat bas without doing a research. Ku wën yen ye problem. Ku raan cï lar dhadu, raan wën cï la jɔl kënë, abï kakë bɛ la lueel, ku bɛ ka ku lueel, it's like back and forth, back and forth. You know, those are the, ka wën, like, try to ba kɔn solve awel, even ba raan kënë yɔ̈ɔ̈k. Ku le ŋɛɛt a wɔ cï lɔ dhil. Dhil kënë, dhil yen lir wɔ thïn, ariɔk wɔɔk. Example, aba guɔ gam, cï man, you know, cï man, like, anɔŋ, tɛ̈r anɔŋ raan wën cï dhiɛl Kënë wiëc ba looi tɛ̈n wën ku don cal ma cuc. Rot, and then you solve it that way. Yeah. Go ahead. Ati Zakaria, kënë ya wiëc ba looi tɛ̈n wën dot. Kën ë kë wïc ku buk luɔi narrow today. Yeah. So, kɔɔr buk tääu thar awïc ku buk luɔi kërë, even the last minute later, the last minute ë wiëc ba yï bɛn cɔɔl, ku buk kënë show Ajak, awïc bï ya wo yïn, wok jai ë luɔi finish. Because show Ajak, yen a lui mashakil gɛɛkën, yen a lui ë cause. Bï kɔc bɛ la wer nhial. Yeah. Ka yen, kë wiëc ba lueel tɛ̈n kïn. Pon ye cuɔk thar. Eŋö cïn alïk bɛn a yal, eŋö loi rɔt? Pon ke cuɔk thar thïn, but ca ja tɔ lɔŋ, ku thar tɔ lɔŋ. Wen ca lɛ, ku yen ke wën ë thiëëc yɛn, guɔ lek aca, ka yen, kën ya wiëc ba lueel tɛ̈n, yes. Kë tui kën Ajak abuk jal a looi, aka rin ba ja cɔɔl baden, if të ke telephone, kua ca lueel wën a tɛm telephone, you know that who's going live is you. A weekend. Kë wiëc ba lueel tɛ̈n kïn. Yes. Yïn yïn wën ë dot. Aca lueel Muɔnyjäŋ, awïc bïk show wën ë cɔl ake matadit, awïc ku bï luɔi create. Anybody, raan wën crazy, you know, bï show ë cɔl matadit bï luɔi create. Show cɔl matadit,